un stylo, des mots et un bout de papier pour écrire cette lettre qui t'est adressée. À toi qui me lis, me vois ou m'entends, si habitant du monde tu es, ceci te concerne forcément. Je suis née dans une planète entourée d'eau. Les scientifiques l'ont prouvé et certains l'ont vu d'en haut. Mais à l'heure où je t'écris depuis le berceau de l'humanité, aujourd'hui encore la terre-mère est assoiffée, assoiffée. Aujourd'hui encore la terre-mère est assoiffée. Je ne sais comment te le décrire, mais les populations sont décimées. Ici, ça parle de choléra, de diarrhée, de maladies hydrauliquement transmissibles. C'est vrai, les médias évitent d'en parler. Mais crois-moi, ici, les guerres ne sont pas les seuls problèmes visibles. Tu sais, ici, il n'y a pas que le Sahara qui est désert. Ici, il n'y a plus d'eau et même nos cœurs sont desséchés. Mais rassure-toi, ce ne sont pas des mensonges que je te sers. Plus le temps passe et plus l'eau devient rareté. Nous sommes à l'aube d'un nouveau millénaire et pour beaucoup trop de gens encore, la pluie reste salutaire. Nous sommes fatigués de simplement espérer. À la longue, je crois que nos yeux vont tarir à force de pleurer. Si je t'écris, c'est parce que j'ai envie de changer les choses. Il y a une génération à venir et ce monde n'est déjà plus nôtre. Non, je ne veux pas faire de faux témoignages ou même me sentir coupable lorsque ces enfants verront que nous leur léguons qu'une poignée de sable. D'ailleurs, l'horloge annonce déjà la fin. Si on n'est pas solidaire, ce monde ne verra pas demain. Pour t'écrire cette lettre, j'ai épuisé l'encre de mon stylo et j'ai peur que mes larmes aient à écrire les derniers mots. Ceci est une lettre pour toi, cher habitant de la planète. Où que tu sois, qui que tu sois, ce combat te concerne. Alors non, je ne vais pas baisser les bras et j'espère que tu feras pareil. En attendant, je garde la foi et je guette ces larmes qui viennent du ciel. En attendant, je garde la foi et je guette ces larmes qui viennent du ciel. Et je jette mon encre dans un fleuve de mots qui m'entraîne sans amarre dans un incessant flot. Un courant tumultueux bordé de collines verdoyantes abreuvées d'une eau cristalline et solidaire. Elle n'est pas chère, Namida, elle nous est essentielle. Source de vie et de dévastation, Namida nous observe et nous envie du haut de sa compassion. Entre candeur et frustration, elle constate parfois amère sa propre annihilation. Namida n'est pas dupe. Namida ne pleure plus. Elle se résigne dans une économie d'émotions. Économie telle que parfois elle explose d'incompréhension quand certains gaspillent en un jour ce que d'autres espèrent pour une vie. C'en est trop pour ses larmes séchées. Alors elle crie, tempête, hurle tout ce qu'elle peut. Et malgré elle, c'est toujours sur les mêmes qu'il pleut. N'y a-t-il qu'elle pour se rendre compte que les mots piaillent et s'éparpillent quand elle frappe le destin de sa fougueuse douceur et que les fondations d'un monde qui se noie en lui-même commencent à s'effriter et que tout part en vrille. C'est alors qu'elle se retire. Namida est désolée, comme l'éther qu'elle abandonne, tout reprendre à zéro comme pour se purifier. Éternel recommencement d'une histoire dont Namida se sait en partie responsable. Alors elle se retire mais reste bien présente, le regard hagard quand tous cherchent un cap, une direction à suivre dans ce chaos porteur de morts et de vies entremêlées. Elle reprend son souffle et retrouve sa conscience que tout est rien sans elle. Clouées au sol, telles des oiseaux sans ailes, elles veulent s'envoler, ces victimes qui n'ont rien demandé. Elles veulent s'envoler, alors elle l'appelle à gorge déployée. Elle est de retour, toute puissante et si douce. Namida ne hurle plus. Namida pleure de joie. Elle est le plus beau miroir de la vie. Combien d'entre nous lui devons nos propres vies? Entre le monde du partage et le partage du monde, il y a cette ressource vitale que se partagent tous les êtres de ce monde. J'ai vu des peuples entiers se battre pour l'obtenir, pendant que d'autres la gaspillent sans souci pour son avenir. C'est dans ce contraste de vie qu'en un siècle, l'homme a vidé le quart des marais du monde. À cette allure, nos déserts ne seront plus que des tombes. Depuis les sources du Nil, elle s'est répandue sur les terres, les mers et même les îles. À travers les siècles, nous jette des cordes du ciel et concrétise son plan d'action pour nos plantations implantées depuis les premières civilisations. Elle est un don de Dieu dans nos lieux. L'espace de vie de d'autres espèces alors ouvre les yeux. Protégeons-la, partageons-la. Chez moi, elle coule le long d'une rivière qui porte le nom de la Dola. Alors n'attends pas que le puits soit sec pour que ton verre d'eau tu le respectes. Partage-le avec ton frère pour cette nouvelle ère de solidarité qui fera la fierté de toute l'humanité. L'eau de vie qui m'enivre laisse fuir mon âme au fil du temps. Assoiffé, ce goutte à goutte n'est plus suffisant. Je me meurs et retourne à la source en rampant. Retour à la vie, ô mère de tous les éléments.
étanche ma soif jusqu'à ce que je me noie en dedans. Je plonge dans les abîmes enivrants, en pleine narcose dans le silence azur, vertige des profondeurs, j'oublie que la vie est dure. En apesanteur entre deux flots, je flotte et délaisse la sécheresse de là-haut. Mon corps balance, avec les bulles je danse. Libéré de mon poids je navigue, désormais océanide, refusant ce monde aride où certains défectent dans la plus propre des eaux pendant que d'autres meurent en manque d'âge de zoo. Je vous laisse sur votre misérable radeau. Je m'en vais vivre avec les sirènes et les cachalots, là où tout est plus bleu, plus fluide, plus beau. Vitale comme une artère, nourricière comme une mer, Vénus de la soifée, reine du miraculé, miroir des azurs et de la terre, la plus belle parure. Tu as déjà ouï ces bienfaits de ton lointain rivage, peu importe tes origines et ton âge. Observe, goutte après goutte, les mots de cette nymphe nommée eau, qui chaque matin est galvaudée, souillée, négligée. L'or bleu n'est pas éternel, alors protégeons-le. On a intérêt à le protéger pour que notre futur ne soit pas déconcertant. Protégeons l'or bleu. Cet investissement, c'est pour l'avenir de nos enfants. Un texte pour y penser, une vie à le ménager. Protégeons l'or bleu, avec ses poissons et son écume, qui berçaient les divagations de ma plume. Les déchets souillent le rivage, pendant que les alevins sans vie décorent les plages. Ne tuons pas notre trésor, n'agissons pas comme Barbe Bleue. Oui, protégeons l'or bleu, qui ne cesse de sonner l'alerte sur des oasis désormais déserts et à la mort ouverts. C'est notre futur que je déclame, avec un micro cracheur de flammes. Ce n'est pas une propagande d'écolo, mais bien un blâme à l'endroit de ces pollueurs à qui je ne passe pas le salam et dont la marée noire n'est que reflet de leur âme. Chers concitoyens, si l'eau se fait rare, c'est que son utilisation raisonnable s'est perdue en chemin. Oui, si l'eau se fait rare, c'est parce que d'autres ont oublié ce qu'était ne pas gaspiller. Et si c'est vrai que chaque inspiration déclamée mène à l'extinction, à la protection de l'or bleu, j'offre mes dernières expirations. On connaît la valeur des choses lorsqu'elles nous manquent. Eau si rare, si potable, gaspillée là où elle semble inépuisable, là où elle a déserté, elle est inestimable. Pour ceux qui creusent la terre comme les chercheurs de pierre et d'or, pour survivre, pour vivre encore. Eau potable si rare, aussi précieuse que l'or noir, ressource surexploitée au prix de la dignité humaine. Devons-nous rappeler que c'est un droit pour tous l'accès à une eau saine? Pour ceux qui perdent la foi en la terre et ses ressources, qui s'exilent pour remonter à la source. J'ai tendance à oublier que c'est elle qui coule en moi et me fait tenir debout, source de vie, de conflit dans un monde de fous, au cœur des mots en terrain miné, en terrain brûlé par le feu des armes qui redessinent les frontières des terres au goût amer. Aussi rare, si potable, aussi précieuse que l'or noir, aux yeux d'une poignée d'hommes qui croient diriger le monde, main dans la ronde des pilleurs de richesses, des ressources vitales. Parce que tu tends à manquer, il redessine les cartes, dessine le mal. Aussi rare, là-bas, ici, tu arroses nos champs. Quand abondent les récoltes, inspire nos chants. Quand je t'invoque, ô ma terre, oui, je veux danser dans ton eau incandescente. Ô ma terre, je t'ai compté mes désirs, vivre de toi et d'eau, à condition qu'elle coule de tes mains dans ma bouche. Sans elle, essentielle, je ne tiendrai pas 3 jours. Même si je dis encore et encore que je peux vivre d'amour, je veux vivre d'amour et d'eau, incandescente qui coule de tes mains dans ma bouche. Mon eau bénie des dieux tombés des cieux, tu abondes, tu inondes les terres de ceux qui te maudissent. Toi qui coules sur nos vies pour en laver le mépris, tombé du ciel, blâmé par les uns, inespéré et loué par les autres. Moi, je vis par toi. Pour m'abreuver au puits de la vie, j'ai fui les terres arides, les terres lésées par la pluie, terre jadis verte et fertile, désormais désertique, aussi rare, si potable, c'est pas abordable pour tout le monde, aussi vrai que la terre est ronde, l'eau fait tourner le monde, elle rend nos terres fécondes.
ô si rare là-bas, ici tu arroses nos champs, quand abondent les récoltes inspirent nos chants. Quand je t'invoque, ô ma terre, oui, je veux danser dans ton eau incandescente. Ô ma terre, comme je t'ai compté mes désirs, vivre de toi et d'eau, à condition qu'elle coule de tes mains dans ma bouche. Sans elle, essentielle, je ne tiendrai pas 3 jours, même si je dis encore et encore que je veux vivre d'amour, je veux vivre d'amour et d'eau. Incandescente qui coule de tes mains dans ma bouche, vivre d'amour et d'eau. Je ne suis jamais mouillé quand je me jette à l'eau. Je me sens toujours rouillé quand le coq ramène l'aube. Et la première chose que je cherche, à part bien sûr ces précieuses caresses, c'est cette chute en une seule mèche qui sait effacer ma paresse. Elle est froide ma douche, au moment de la prendre j'hésite. Et quand le liquide et ma peau se touchent, c'est un bout de l'Antarctique en Afrique. Je grelotte, mais je l'aime, alors j'en mets dans mon verre. Souvent il lui manque ce sucre que je confonds au sel. Et bien des fois, l'ambiance me conseille d'en verser dans mon vin. Mais l'eau et moi, c'est une histoire de vie. Les grandes pénuries savent faire mon malheur. Car même quand on vit dans une grande ville, on est menacé par l'absence de sa saveur. Bienvenue au XXIe siècle. J'ai la télé, le wifi et j'ai soif. Je ne compte plus le nombre de siestes interrompues par la nécessité de boire, mais qu'elles viennent par vagues de 3 gouttes ou embouteillées à l'usine. Elle est cette molécule qui s'ajoute au succès de la journée et aux délices de la cuisine. Pourtant, il y a des pros du gâchis. Alors, cher consommateur au réservoir troué, sans elle, tu ne serais sûrement pas ici. Mais ça, au moins j'espère que c'est clair, comme de l'eau de robinet.